Ma astun keldrisse. Pikitood konarlikku treppi me vanas määnduvas puumajas, nagu ajas oleks tagasi läinud. Sinna pimevikku, minevikku, kopituse lehasesse, kus laes kõlkvel üksik elektripirn, kus riiuleil kadunud aegade kola ja kama. Sääle kesk sooja sisisevat pundart, sääle kesk põrandal pöörlevi madusi ja usse panen ma piimakausi. Need talveunelejate tillukese vahepala. Laulurästikud sagivad ümber mu jalge, ümber anuma. Ne vilkad tillukesed keeled, need nobedad maokoonud. See on minu sisemine rahu, minu saladus. Ma talvitan laulurästikuid. Ärkan hommikul, libistan ennast välja. Valgus äratab mõistuse. Pool suletud silma kilb maailma pressib. Ma teadvustan endas kõiksuse. Aegruumi täitva garderoobi kapi ma avan. Käega libistan maskidest üle. Mustad, innetud, kompromiteerivalt heidan. Neutraalsemalt tõmben ülle. Ühest maskist on minu jaoks liiga vähe. Äkki keegi veel näeb, serva alla. Kestad tihkelt ma üksteise peale libistan. Silikooniga üle kalla. Püha ja valus, verine õhtu. Kaneelibasiilikust õhkuv ratatui kaob kõhtu. Telekast ketrab vanu, põrund ja meeletuid filme. Ime järel all mu enese silme. Alakorrusel pidu, täna on koolinoortel, plumpsumist pudelitel, prõksumist pähklikoortel. Uudistes räägitakse, et kristlaste ilmas on pidu. See justkui puutukski paganaist eestlaste ridu. Üksik pastor on teles ja paarkümmend vana memme. Palvemaja akende takka poisid käulavad pemme. Aga kui mõistus on surnud, siis kas temagi tõuseb kord havast ja kas teda kolmandat päeva peame veel ootama kaua? Tule, võta
tunneb ennast alasti. Näita mulle, kus asub su süda. Las ma loendan su voldid ja armitki. Oma ihuga kuumaks nad kütan. Las ma üles soojendan eilse. Meelde tuletan kõik, mis sina tegid. Las ma tarbin sind hommiku eineks ja otsin siis lohutust peenist. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis on, et sa ei leia mina liialda see suure laia ilma päev, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu loen netist, et maailma majandus langeb, et sotsid pekstakse valitsusest välja ja võetakse linnavalitsusse ja et Hele Kõre abiellub. Kõik on otsas. Tulumaks ei tõuse, küll aga vaesuvad üliõpilased. Töötaja saab kergemini kinga anda ja politsei koondab inim- ja masinressursse, kui massid peaks märatsema kukkuma. Säilivad head kultuurisuhted Hiinaga. Loen seda netist ja nutan natuke omaette. Niiviisi kõõksin silma pisarateta. Pohmell teeb mind härdameelseks. Ma tean, et joomine on vabariigis liigne luksus. Aga mul on liiga hiiglasliku karvase tagumikuga maailmavanu peniga. Ma mõtlen, kas mul ka mingi väike kilekott on kaasas, juhuks kui ta peaks suurt häda tegema. Mitte kuidagi ei tahaks, et täna veel keegi mulle hinge situks. Kõik mehed tahavad Kosmopolitani lugeda. Unustage see lauanurgale, minge ära aeroobikasse aega saanas naiste juttu kõige kohvikus ära, lehitsege värsket Koilja romaani. Oske endale uued kingad. Hüppake läbi solaariumist, hankige endale uus 3D huuleläige ja lõhnaosakas piserdage rõõmu. Koju tulles Kosmo endisel kalvaserval lebab tihedalt täis rasvaseid sõrme järgi vaseliini ja spermaplekke igal leheküljel, kus on uue hooaja meigitrendid. Pesupoodide uus kollektsioon, järgmine photoshopitud staar ja eneseabiartikkel. Karjuge mehe peale, et ta on värdjas. Laske seejuhtel litsis. Vaadake, kas teie uus maskaara peab vastu. Vaadake, kas temad ja sepaamil on mõju. Las ta avab oma Carlsbergi purgi, teie võite ju lipsida Piet Kokat. Vaadake ära üks nukker kultuurifilm ja armastage teineteist, kuni surm teid lahutab. Loodetavasti varsti. Litsi moodis seelik on seljas tütarlapsel ja keele all on peidus tsüaniidikapsel. Ta tikub sinu juurde kõrgeil kotsil haprat ja hiljem sinu ligi värisedes vapralt saab teada suure tõe. Sa temas leidsid oma kadunud õe.